loodan, et me suudame koguda ennast homseks ja mingisugust värskust leida ja siis head emotsiooni, et siis äkki suudame üllatada neid. Tegemist on väga hea meeskonnaga. Nemad on kindlasti favoriid ja ma arvan, et nad on väga õnnelikud selle üle, et nad said meid endale homseks vastaseks, aga ma loodan, et see saab hoopiski nii tugevamaks. Nad alahindavad.